Good morning jotono hai lamsoko ani katal vlogo engke tini gangke chung Kumarghat tharnai tongo ani Gramin Bank a jaga sengke ba ani branch ta a jaga Kumarghat Pabiasara Gramin Bank o gangke tabuk siri siri eko thangnai tongo engke tabuk moino mao phai sok paika moino mao lama naithok tonga ke ba salthanda tini satong butung ya sathanda ekdom tonghotok ngoi tonga hingke phai sok paika ang adar xerox khai tabuk sakao thang tongta hainai eko adar borona nango aboni logi transfer form ni logi ta hingkake tabuk ani samung paikha eko tabuk tolao phai tongo Kumarghat bazar kisa berainani hinui hingke tini bazar bar budbar bela hingke tini Kumarghat bazar khlaio ta hingke bazaro berainani jaga sikri hingke ba chung shopping mall o thangkha ta M bazar o thangoi tabo ri rok nai tonglaio manui rok nai tonglaio hingke manui rogo tamo tamo tukha ang norok no nogo thangoi akoni phunugan do ta khe phunugoi mangalak mane asok video rok khainani mane allow kwrwi ta oboni bagui tabuk jei ko ang kisa haino kisa kisa video khaimani ta hingke tabuk mono phai sok paika mono bo bini SBI bank o bini account boi rok nawui mane bokotal account khulukmani ta hingke aborok nabai ta boi ko gari o borok naising tongo satung asuk ke tungkha tini pura kolom sukha borok bo doi si punglia hingke ba normal malaini khana o haina hai eko aro M bazar ni metro bazar ni paite hebai mani ta mo botol 500 oro ni swkak sijak ta phunukma khamo busuk ml hingke mo tui kutung rok nungnani cha rok nungnani hinui mo thaini paite phika mo bo ang swkak sibaikha mo bo 99 mo bo 99 tei mo bo 99 oro 6 kana 6 mo tei mo khe 199 bini dam khai 200 ta 200 hingke fatar lamjak tongo eko o shirt t-shirt ta bini ta chala rok ni sing keba o bini ini eko o duita o buy one get one o manmani ta omo kaisa se 500 omo ekkai ni kolai mane kaisa ni dam 250 kolai kata hai diba buy one get one free ni omo je free ya bai baksa mo kaisa 250 mo kaisa 250 ri mana ma haisi hingke obo kaisa mo half pant kaisa mia sokpai ka hingke sui ri baikha mo 99 nogo tongai kanna hinui paimani ta omsung no chini manui dak dugan thangsi nai mai tei chabai khaba bin duty nokhanan bokhe tak naijao kha mia ri katal manmani ambo haina katal namani balogya khono chumjakya chengkha mono chongtongman do order khaibro mane suti sini nya suti dang ho suti hin tongman se Flipkart ni dang khamon na Mizo Flipkart ni ase abta hairi hi sokpai nai gari koi jersey hai phele mia bonaijak omo hairi aro keri katal nanai no khai su use ma khayo hai angka boi aro kwbangma ri naithani trial khainai yadiba angka baksa ba rugi gwnang phano tongo bwsago khaijak gwnang phano tongo mano tei kufur ke bwsago khornai omo hai papui bo tongma no ama hai rugi gwnang rok try khayo abon bagai ri katal na khangkai swkang ma sumani pore use khaidi amo kai buini rugi nini oro solo yanaita hayangkai ri katal na kha loge naithok jagoi suyawi chumui berai khangka haino buini rugi nin sago kwphao nin sago soloi phaio good information ri katal paifano ri sui use khaidi current bo thangka nini kok bo paikha aw angbo tabuk office o thanai hai tini ke Thaipung no mo sai phongnai Thaipung ang basuk sai mana sai mi ate bo kwbangma tongo haipano ang suksai manglak nei je oro chakmani na khata ke oro busli danai saimi a koite rok chai mano ulo chabai phano rong no busli rok goni phunga koite jaga chai nei ga ang
타이풍도 뭐 한 그랑 뭐 함자고 너랑 한가 사이미양 이제 색깔 뭔데 뭐 한가게 너랑 미야다다 뭐 타면 약간이 자로 나랑 너 사나니 로기를 나이 좀 한가게 너랑 나 챌린지 럭 사이 부른 감다 사나니 로기 마야 bukan orang letep tamu kya kikro kepo saya mana ta hai cái bọc hàng 1 2 3 4 5 6 7 tay 7টা saya malia betul shokonya ton di sana koi tang sakha nani do ek Pondro ta sakha pondro ta kai sari buskang blog nok tam no samung nai no comment ke shadi sai phongai gangla de na be gangla ketheng phan tok ketheng rok sai de ba sai ja bana mai sai miya bukung ni hayang khode di ka buskang nyong na te bo ba hai challenge rok sai phongai borok logi ma khang ka ta challenge sai phongai cái mày khai tàu có cái dạng sai xong phân ở masa này lấy hay đi ba cái tinin ba cái bóng xong nó xin này mà này phim nó bớt càng blog rồi có bớt càng video bye bye